Lebuh kitai ngasaika penyenang enggau pengelantang, suah kitai enda ingat orang ti timpang pendiau, orang ti enda bidik lansik. Sekali tu, ari ruai rumah panjai kitai, aku mai ka kita program motivasi peransang pengidup orang ti enda bidik lansik begulai enggau Pengajar James enggau Pengajar Mauh ari Sekula Pendidikan Khas di Kuching. Selamat pagi enggau tabi basa bala peninga betemu baru kitai ba ruai rumah panjai kitai baka ke sehari tu baka sehari tu aku ukai kediri tang aku begulai ga enggau menyadi kitai tadi iya selalu nyadi moderator kitai sebedau tu iya nya Cikgu James ya. Selamat pagi Cikgu James. Ya selamat pagi enggau betemu baru. Au tu Minggu kelima tauka kali kelima kitai betemu ne pia. Sekumbang program tu udah digaga iya nya penimpang ukai penanggul enti kitai deka maju. Deka mansang. Deka mansang deka maju ne sigi betul. Penimpang nya ukai siti penanggul. Ulih nuan madah ke diri ari ni asal menua deh dulu neh. Nyadi sekali agi mesai terima kasih ngagai pengajar mauh. Enggau Cikgu Embat Lala kitai penerbit program tu ato. Nyadi pulai ga tanya nuan di hari ni penasa asal aku tu. Aku asal berasal ari Sungai Menyan Sibu. Nyadi bahagian ketiga lah ke Sibu. Ti baka kelia ngena bot express kita ke Sibu ke Sungai Menyan suba. Orang menyan dia nah. Dia tu nyamai datai jalai peh. Dah datai jalai dah datai ba pala tangga ku orang. Minta tusi ke nuan tu. Laban nuan madah asal nuan menyan dah temu ku nuan tu. Udah kala ngasai dua utai udah dasai nuan. Terubah nuan suba udah kala ngasai rabun ulih meda. Dah nya ngasai enda meda ke ditu. Keni terubah nuan tu suba tu uhh nyadi beketu neh. Aaa nyu cerita kitai ke agi mit tu neh pengajar neh. Au. Bila aku agi mit tu tadi aku ditemu ataupun dikelala sida iya keni kitai linsau ataupun rabun maya nya umur lebih kurang dua taun setengah laban aku tu tadi siang tu tadi enda ida iya ti nya keni kitai nyebut Enda ngelala enda ngelala nyadi malam aku tu tadi lain tu peda iya dinya ida ngecik ku enggau doktor uhh dinya doktor madah bisi dikumbai penyakit uhh nama nya bisi rusak ba retina. Retina kita din deh ba baka ti nya meh nya baka dawai ke kuntik kita enggau untak enggau ti nya enggau mata gelima gelima ai kita nya deh uhh jadi bisi rusak din meh. Oh retina tu tu nuan tu tadi bisi retina pentosa neh. Uhh retina pigmentosa nya salah siti siti penyebab retina tu pun bisi beberapa ga uhh perusak. Retina pigmentosa tu salah satu. Oh nya neh. Em nuan tu maya nya agi terang meh ta? Aaa agi agi terang pengajar. Maya nya aku ulih macha blackboard aaa madah enggau bala peninga aku mula-mula aku tu tadi sebedau nya aku besekula ba SK Sungai Menyan maya nya. Nyadi kepala pengajar kami maya nya ari menua aku empu mega. Nya Mister Albert Asung, anak Unggat. Diatu udah pinchin da pengajar. Ti bisi ninga selamat pagi pengajar. Nyadi nya pengajar aku. Nyadi maya aku masuk sekula nya tadi aku enda sigi begulai enggau orang bukai laban siku ku enda meda. Agi pen maya nya pengajar ke maya nya nadai menyengkutai penedahan bekeni ka ngajar nembiak ke enda bidik lansik ataupun OKU. Ulih ke nuan nitih ke sida belajar lalu bekeni chara nuan belajar maya nya? Ya aku agi ulih. Ti blackboard maya nya ko maya nya sekula beda bisi elektrik. Aku terpaksa duduk ningkap ba mua pintu. Mua pintu laban uhh blackboard nya tadi papan chelum nya tadi sepiak mua pintu nyadi ku ulih meda lah. Chunto nya tadi baka hari ini hari apa, hari ini hari Jumaat. Nya ulih dipeda aku ulih bacha meh nya. Mata pelajaran kitai suba tu agi. Ditu ke tadi enti baka nuan meda kelu semak ke nya tulisan telu besai mungkin tulisan pun ke kena bingkuk neh. Keni gaya kita sekelas tu laban sama nembiak bisi kena sida ngeluji nuan. Bisi iya lah bagi kita ke nembiak tu tadi bisi ke manchal bisi ke manchal mereti munyi ku kitai neh. Jadi bisi ke ngeluji bisi ke nulung nya. Nya biasa nya kita agi mit meh nya. Nama pengasai nuan? Aaa bisi enda ga aku ga aaa tanya sida iya lah tapi lalu bisi orang aaa nama ne orang ke besai enti nemu nya orang besai ka ke nganu ngelara sida iya deh. Udah nya tadi udah nuan ke belajar dia tadi nah. Nu kini nuan nyambung pelajar lalu kini ku nuan tok nemu bisi sekula aaa dungkup ngagai kita kena meda tadi. Aaa udah nya aku bisi aaa bala kepala pengajar bisi ngisi borang aaa ba tentang ti bisi enda bilik lansik borang nya tadi diisi anjung enggau opis pelajar. Nyadi kepala pengajar nganjung ngagai opis pelajar. Enda nya aku pun diberi peransang ga siku agi kepala pengajar uhh kami meh nya uhh ukai ari sekula ku nya lah orang bukai iya tapi iya serumah enggau kami. Iya nya cikgu uhh Mister Hillary Jukan uhh iya pun udah pencen. Iya pun meransang enggau meri chara keni ke ka minta uhh nama nya sereta ngurus ke punya begulai enggau Pekala pengajar Albert Asong nya tadi. Nyadi aku pandak ke cherita sampai pemeri empat ba sekula nya dah nya aku terus di nama nya pindah ke Kuching ba Jalai Ong Teng Sui. Maya nya lah aku ngelala pengajar mauh maya nya. Nya betemu enggau nuan. Lalu pindah ke ba ba nya lah. Nama utai ke dasai nuan tauka Perasaan nuan lebuh ke atai ba SK Unting Sui ataupun kelas khas SK Unting Sui meh nya suba. Lebuh ke meda tulisan Braille nya meh ko. Sebedau datai nya ke meda tulisan Braille nya beda ba sekula meh nya pengajar. Maya ku ba rumah orang buta ataupun blind center suba disebut ne. Maya nya tengah-tengah ku datai meh nya ku sida iya tengah belajar pukul tiga lemai aku ingat. Tengah prep. Nya bisi Warden kami nya inya Mister Tumas Manggang. Ha tu ah tulis braille ila ne belajar tu kenu ku iya. Iya nunjuk ngan aku. Ha nya la ku meda utai nya. Puh ku aku. Nama tu baka beleka-leka tu ku aku aaa ke bendar nya tadi tulisan braille. Jadi nya lah pengepun aku ba sekolah rendah. Aku tu belajar braille. Ti nya agi ga aku ga nulis ba tulisan biasa tang Aku nyu belajar braille meh nya. Aku ngepun kediri udah pemerimpat nyu pulai ke baru ngagai begulai enggau bala-bala ke udah dalam pemberi dua laban belajar braille dulu neh. Keni maya maya nya lah asai nuan belajar braille bisi ke nuan ngasai tusah tauka bisi ka asai enggai belajar braille tauka deka nemu lebih dalam tentang braille. Tang dalam maya nya pengajar engka ni nemu maya nya aku enda sigi ingin amai ka belajar braille laban uhh tulis aku pun tau disebut baka ni munyi ku baka kerajai manuk munyi ku orang. Nyadi aku sigi ingin ka belajar braille uhh laban belajar braille tu aku berati ke bala ku nulis besalin ke bup maya nya jampat enda sida nulis perati aku. Ti ku nulis ne nya Laju agi pelaba aku kati ku din maya nya. Laban ngena taip deh ataupun disebut uhh mesin braille maya nya. Rindu ku meda sida maya nya nulis nulis laju-laju. Rindu meda sida nulis laju ngena taip braille neh. Uhh abih nya tadi sampai darjah enam dia neh. Au sampai pemeri enam. Lalu kini ne udah nya? Udah nya aku nyambung. Pelajar ku ke SMK Batu Lintang meh nya ke semak IPG Batu Lintang sepiak aja sekula nya. Laban sebedau nya bala bakih ke bukai ke Kuala Lumpur ke setapak meh nya. Nyadi aku batch ketiga lah ngemasuk ke belajar nyambung belajar ba SMK Batu Lintang nyentuk ngagai pom enam. Sekumbang ke belajar ngagai apa pom one ngagai pom enam tadi. Bisi penanggur belajar atau ke bisi penanggur begulai enggau orang bukai le orang bukai. Aaa nadai ga entu penanggul pengajar. Aaa aku aaa ulih nitih sereta aaa pengeliat ati meh nitih ke sida iya. Bisi ga orang ke ka begulai baka munyi ke padah ku tadi ka begulai ngan nuan enggai begulai keti nya nya biasa ba runding ku maya nya lah. Aku enggau pengeliat ati da nya enti bisi aktiviti luar laban ku agi meda maya nya aku ulih enggau sida iya besukan ulih enggau sida iya pengakap. Pengakap ku enda lama sampai pom sampai pom tiga aja udah pom tiga nya laban aku nyu udah aaa aktif aaa munyi ku utai nyu udah udah ngari ke menua Sarawak meh nya aktif dalam aaa olahraga meh nya aku enda aktif agi meh enggau aktiviti ke bukai nya tadi. Ulih nitih sida iya lah. Pengakap. Pengakap au. Aaa ulih aku nitih. Ulih. Setengah-setengah ulih aku nitih. Emm itu akan tadi baka Dia di asrama ke ni kita ba SMK Batu Lintang? Aaa baka ba sekula rendah nya mega aku agi tinggal ba palan orang buta aaa Kuching ga. Tang pagi pulai sekula bejalai kaki maya nya. Oh bejalai kaki. Enti maya hari ujan ne tadi baru sida iya ngambi. Umbas iya penyauh enti ne salah ingat ko. Umbas iya bisi. Enda kurang dua kilometer. Aaa enti bejalai iya 20 minit ke 15 minit nya meh. Lebih kurang dua kilometer ke nya meh nah. Aaa dua kilometer ke nya lah. Dua kilometer lebih. Okey. Ke sebedau tu ngujung ke jaku randau tu ba minggu tu, sebedau tu nampung ba minggu ke bukai ila nam bisi jaku nama ka tinggal ke ditu dulu. Nyadi ngagai apai indai ke bisi baka pesan pengajar mauh ke sebedau tu meh. Iya ke bisi penanggul, iya ke enda ulih meda papan putih, papan hitam ku orang neh. Aaa ukai reti nya aaa sida tu tadi aaa enda ulih dikemaju ke kita. Sida iya bisi peluang, sida iya pun disebut aaa visual impairment mega ataupun blind. Taja sida iya ulih bejalai ulih tanya sida agi dalam kategori buta. Aku mesan ngagai apai indai ke bisi anak rabun aaa nya tadi aaa daftar anak kita ba aaa pejabat aaa pendidikan daerah PPD ngambi sida ulih belajar enggau nembiak-nembiak ke bukai enggau alat-alat khas baka nguna CCTV nguna-nguna kanta semua lek ke nembiak tu enda tinggal dalam pelajar ne. Lebih agi baka sains, matematik baka nya laban tu perlu aaa ngena meda. Enti ida masuk sekula khas ataupun integrated program sida iya ulih dibantu cikgu, cikgu damping sida ataupun cikgu resource nulung sida iya ngambi sida ulih belajar ke aaa utai nya ulih aaa nama baka diagram nya tadi cikgu nya ulih mantu sida iya lak ke sida iya faham konsep Faham utai ke diajar ulih pengajar ba kelas nya tadi. Nyadi anang sanggup ati laban sida iya tu aaa disebut OKU sagi sida iya bisi kad OKU sida deh bulih allowance khas enti sida diau ba asrama nadai bebayar nyadi semua percuma semua. Nyadi ku ngarap ke kitai ba luar bandar ba bandar pen anang sanggup nganjung anak kita. Ke sekula khas ataupun integrasi enti ba harian bisi ba sibu aaa ba sibu ataupun di Miri ti sekula rendah enti sekula menengah ba SMK Matang Jaya Kuching enggau ti kita tau nanya ba PD PDD apa ne PPD aaa bahagian dini alai ke semak enggau kita. Sebedau ngujung jaku tu kujung ke agi deh. Hmm. Sebedau aku nganjung kujung agi. Hmm. Laban udah nyebut pasal CCTV semua tadi. Bisi apa indai nak nemu. Enti umai nembiak buta tu aku masih dah buta petang tegayam. Amai. Ulih kena nerang ke mimit laban kedinga aku bisi B1, B2, B3. Ulih nerang mimit uh, enggau ringkas. Okey. Uh, nyu pulai ke tanya tadi visual atau atau kita vision kita sebut tu. Hmm. Kumbai dia perfect vision iya nya 20 20 kaki ataupun 6 6 uh, 6 meter per 6 meter. Erti nya tadi enti tuan normal tu tadi baka kaban tua Cikgu Embat Lala tu contoh lah iya normal iya ulih meda 20 kaki enggau nadai ngena cermin mata. Enti iya kurang ari nya. Iya bechemin mata reti nya mata iya tadi bisi penanggul tauka kitai ulih uhh meresa iya tadi enggau Stanley chart. Stanley chart tu deh iya ke bisi EE uhh nombor-nombor nya tadi ulih peda kitai ti kitai asuh dutur mata tadi. Reti nya tadi enti iya kurang ari nya, nya reti nya tadi taja iya rabun iya memerlukan bantuan ari pengajar enggau alat khas sokongan CCTV nya ke tadi. Nyadi nya iya tau disebut kitai B3. Reti nya tadi bejalai enda ada masalah tang utai ke alus enda ulih meda. Nyadi ke B2 tu tadi uhh iya cuma ulih meda uhh empat kaki lima kaki udah nya bidang penglihatan nya enti kadang-kadang iya ke sisi enda ulih meda nya dalam B3. Nyadi ke B1 tu tadi pengajar enti nuan te enda ulih meda utai langsung meda mimit-mimit ja api nya disebut B1 nya petang tegayam munyi ke pengajar mauh tu tadi. Iya ke sesenaya. Ha senaya senaya nya disebut B1 iya enda enda ulih meda objek nya deh. Ha nya. Oh nya. Kategori iya lah. Kategori iya. Nya tadi bala peninga reko randau aku enggau Cikgu James iya juga iya mega udah nerang kitai reti penglihatan tu pemeda kitai tu ke gaya mata kitai tu gaya mata kitai tu ni orang ke kumbai kitai buta atau kumbai kitai cacat penglihatan atau kumbai kitai rabun okay. Jaku tu deka sampung ke baru ba randau ti ke bukai ila. Sampai kita betemu baru. Sekali agi ku meri tabi basa, terima kasih ngagai Cikgu Mat Lala lalu terima kasih ngagai peninga laban ke deka ninga randau kami ke ngelama tu. Terima kasih.